Nongdren Masini Isagi laiba Ado imay bema Ningthibina yumsida mataw karamna Hey Nang siyongna yumsida ngawra sa torbani Masay yamthura tathoko Tasanaya Nana nupi atupa thigradi Ai di yumsida laiba yararoi Noina talani Ai tasanaya yaudana hingba ngamoye Kariba nang huji haibido Ha Kariba nang huji harido Ma kanano ba Kaidaw ba laino masida Mana igi tasanaya Mungi tawrini Sanayay Aigi isana Aigi ipamdagi Lapna laikhrabasu Matam supada Mama ay Nangna laihabasa Nang khango Ima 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 Ibema Nang Nayom chako Aigi tasanaya ini Nagi wai biyaro Nayom na chako to Chalo